tablo maladi, mais justement, le ministère pe vinn de l'avant avec un forum. Donc, le sujet est très important. Très, très important. E li tous lavi de tous les Mauriciennes et Mauriciens tous les jours, hein. Kouma mo dir dan mo diskour, depi mo rant dan lapolitik, depi mo koumans al dan nimero 8, apartir de 2020, mo kone ena enn problem delo. Ziska ler dimoun plengne, ena landrwa Nouvelle Découverte, Alma, zot pa gagn mem delo laba. Donk, tou seki relie a klima, li inpakte lavi, li inpakte sak fami, sak menaz. E se sa ki nou bizin rezoud. E fason ou rezoud sa, si ou investir dan bann infrastriktir delo, par exanp. Mo donn enn lexanp, ena boukou lexanp, ena lenerzi, ena transpor, me mo pran delo parski se enn size daktialite a Lil Moris. Ek, par exanp, nou gouvernman pe fer tou zefor pou ki nou koumans Rivière des Anguilles dam. E ou kone dan delo, hein, kan lapli tonbe, ziska ki delo la rant dan rezervwar, lapli tonbe, ziska ki ouver ou robine e ou gagn delo, plis ki 65 poursan delo fini disparet. Donk, se sa bann zafer la ki bizin rezoud, e lerla, sak Morisienn e Morisien kapav gagn meyer lavi. Donk, se sa, kan nou apel le changement climatique, se bann zafer koumsa, tre ter a ter. E sa gouvernman la pe fer tou zefor pou ki ena sifizaman dinvestisman, ke di gouvernman e ke di sekter prive, dan bann sekter kouma delo, kouma lenerzi, kouma, nou pran lot lexanp, lagrikiltir. Lagrikiltir, plis ou manz seki ou prodwir isi, ou bil inportasion redwir. Donk, tre, tre inportan pou azordi e pou lavenir de Lil Moris. Met le souhait de faire Maurice une aide pour financer le projet climatique aussi. Donc, comment il fait ça ? Wi. Bon, nou deza, linportan se ki nou, Moris li deza koni kom enn sant de finansman, enn sant finansie deza. Ek zordi, pou resi fer bann zafer lokalman, ou bizin kapav pans globalman. Ek ou bizin kapav atir bann finansie global. Me kan ou atir bann finansie global, zot pa investi dan enn sel proze ou enn sel pei sa. Zot kontan get zot risk. E normalman, zot bizin investir dan plizier pei. E tou seki lie avek bann problem klimatik, se pa zis Moris ki fer fas. Lafrik fer fas. Tou bann pei sid fer fas, bann lil de Losean Indien fer fas. Donk, Lil Moris ena enn rol a zwe, pa ke pou Lil Moris, me pou tou sa bann pei ami la. E kan Lil Moris ed sa bann pei ami la, Lil Moris kapav ed li ankor plis. Nou pou gagn plis investisman pou nou alinterier de Lil Moris, e mo krwar nou kapav fer sa. Sa 300 milion US dolar la. Li interesan ou dir sa. Pou, kouma dir, nou resi fer Moris ameliore dan sanzman klimatik, nou pou bizin investir apepre 340 milion dolar sak lane. Donk, kot nou pou al gagn sa? Gouvernman kapav met enn tipe, biensir, me sekter prive morisien si pou bizin gagn lespas, bizin incentivize zot pou zot investir ladan, me li pa ase. Donk, nou bizin bann investiser etranze osi vinn investir ladan. E mo panse, sa, se enn solision inovater e viab pou nou atir sa bann linvestisman la. Li bon nou pran sa sif la, hein, parski si nou resi investi 340 milion dolar apepre par lane pandan le prosenn zane, kouma ou trouve dan sa rapor la, le potansiel, pa ke zis pou gagn delo, me le potansiel est énorme. Nou kapav kree, mo krwar, mo pa rapel la, preske 40 000 a 50 000 nouvo zanplwa dan sa pei la. Donk, se enn lekonomi an swa mem, sa, lekonomi di klima.